Уажәы Сқәахсала самжьызар, ҳхы ахьхо аҳабланӡа 103 километр бжьоуп. Цандрыԥшь аҳабла аҩыратә хыҵхырҭақәа рҿы еиуеиԥшымкәа иарбоуп. Џьара-џьара Пеленково ҳәа иҟоуп, Гандиади, аха иахьатәи аамҭазы ишьақәырӷәӷәаны иҟоу Цандрыԥшь ауп. Ирҳәоит уи ахьӡ зхылҿиааз аҭауад Ацынба ижәла аҟынтәи ауп. Иахьатәи ҳамҩа ааигәамызт, аха хара аныҟәара иашьцылахьоу ҳгәыԥ ашәа хаак ҳазыӡырҩуа амҩа ҳақәын. Асааҭ 9 рзы Аҟәантәи ҳдәықәлеит, асааҭ 11 рзы аҳаблаҿы ҳнеит. Цандрыԥшь ушалалалак еиԥш улаԥш иҵамшәар ауама ажәытә уахәама? Уи ааигәа абаразы агәаҳәара ҳазцәырҵит. Абри Цандрыԥшьтәи ахрам иргылан 594 шықәсазы. Усҟантәи аамҭа абри аргылара ианалагоз, абра Санига раҳ ракәын абра иҟаз, иара абра апосиолок уажә Цандрыԥшь ҳәа ҳахау, Санига раҳҭнықалақь акәын усҟан. Нас абри ауахәама ижәытәӡоу ауахәамоуп. Ари ауахәама аӡамз мраморла иҟаҵан. Усҟантәи аамҭазы мраморла иҟаҵоз ауахәамақәа даара имаҷын. Ауадақәа шаҟа амази, ишԥаҟази иара, абыржәы ишыҟаз иҟазма? Мамоу, ари иҵегь иҭбаан, идуун усҟан, ара 1567 шықәсазы аҭырқә абра дааны, амшын аҟынтә, нас ирыбгеит абри ауахәама. Усҟан Урыстәыла, Ҭырқәтәыла аибашьра рыман. Учёныйцәа зларҳәо ала, абра акрепость ыҟан, абри ауахәама ахьгылаз, иҵегьы абра 130 метра хәыҷык инареиҳаны абна астолбқәагьы гылоуп. Иахьатәи аамҭазы, иҳәап, абри аҭыԥ аиҭашьақәыргыларазы усурақәак мҩаԥысума? Мап, ус акгьы азыруаӡом, нас абра аҷкәынцәа иахылаԥшуеит, абра ааигәа-сигәа инхо ауаа, нас администрациагьы иацхраауеит абра, нас иаҭахқәоу аусура. Араҟа аныхачаԥақәагьы ҳбоит, нас ауааԥсыра арахь иаауеит. Ахәаша азыҳәан абра иаауеит, нас анцәа дхазҵо ауаа еизоит абра, идыркуеит, ацәымзақәа дыркуеит. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ари аҭыԥ даара пату рзақәуп, ҭоурыхтә баҟаҵас ауахәама аҳәынҭқарра ахылаԥшра амоуп. Цандрыԥшь акурорттә ҭыԥ ахыԥша амоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра рнапы злаку аилкааразы хара ацара аҭахӡам. Аҳабла иагәылсуа амҩа уаақәлар, иумбар залшом асасааирҭатә ҩнқәа. Валико Гамисониа 15 шықәса ҵуеит иҩнаҟны аԥсшьаҩцәа идикылоижьҭеи. Абзиара шәымаз! Бзиала шәаабеит, бзиара жәбааит, ҳасасцәа, шәааира. Араҟа аԥсшьаҩцәа шәыдышәкылоит, усума? Аиеи, убри ауп макьана ҳазҿу. Ҳхы зланыҟәаҳго убри ауп, екскурсиагьы мҩаԥаҳгоит. Ари абра ҩызас сымоуп, дқьецԥҳауп, Ешыра Алада дынхон. Уажәы абра ҳанхоижьҭеи 20 шықәса ҵуан. 20 шықәса ааҳашьҭит, нас ара ҳанааи ас иҟаӡам, ҳарҭ хәыҷык ҳнаҳахеит, егьи нас. Ауаа ҳрыхәоит, аҳәынҭқаррагьы ҳахәоит, абра аԥхын аԥсшьацәа ианраамҭоу, 10-ҩык, 15-ҩык аҿынӡа нас аусуцәа ҳадҳкылоит, аус зуа аповарцәа индыркны, нас ахәы ҟарҵоит, егьи ҟарҵоит, аԥсшьацәа ныҟәаагоит. Нас иаҳшәырбома ишеиҿкаау? Иҳамоу шәҳарбап, умак хәыҷык, ақәак ҳамоу ҳаҭашәымҵан. Шәааи арахь. Абра аԥсшьарҭа ҭыԥ абри ауп иахьҳамоу абра. Ара шаҟа уада ыҟеи? 18 номер ҳамоуп, иҭаху зегьы уа инагылоуп, рҽахыркәабо, рҽахырӡәӡәо, егьыс аԥсшьарҭа, ателевизор гылоуп, егьи акондиционер, нас уажәы убарҭ рыдмагьы еиқәшәоуп. Иашәсырбоит иара шәаартны акы. Шәыҩнаԥшы, шәахәаԥш. Ҩ-ҭыԥкны ара иҟоуп, хҭыԥкгьы ҳамоуп. Ҳҩнагылоу аҳарҭ рыдмагьы ауадақәа зегьы еиҟароуп, рыдмагьы еиԥшуп. Ҽнак ара аангылара шаҟа иаԥсахои? Ҽнак абжәы, сынтәа абри абжәы шьҭа Аԥхьатәи асезон хәыҷык иацҵеит. Уаанӡа зынӡа ахәшәтәымра Енисеи ҟасҵон, 500 аӡә иҭыԥ, 500 искуан. Аха уажәы ибасҭан, ҳара ҳаамҭа зыҟоу ала иацлт рызынтәык ахәқәа. Ҳарҭ иҳарҳауеи инаҳхуеи иҟалом азыҳәан, уажәы сынтәатәи ашықәс азыҳәан асезон ҳаналаго, иацҵаны иҟасҵеит рызынтәык хәыҷык адоугақәа хаҳҵо, ирдыруеит шьҭа. Асынтәа аԥсшьаҩцәа ыҟазма? Ирацәазма, иҳәап, иҽҳарԥшыз рҵыԥхи сынтәеи? Ҵыԥхгьы иҟан, сынтәагьы иҟан. Уи нас иҟоу аамҭа жәбоит, усгьы наҟ ҳәааныҵәҟьа изцаӡом акәхап, иакәзаап, ара иаҳа ирацәаны иаауеит уажәы Аԥсынтәыла нас, аҭынчра иаҳа нас иацәшәаӡом, нас рыԥсы ршьоит. Шәара еиҳараӡак аԥхын роума аус аныжәуа, аӡын аԥсшьара? Аӡын аӡәгьы дҳамаӡам. Иҳамоу условия нас, акондиционер иарԥхоит егьырҭ, аха имаҷуп ара уажәы ҳахьынхо, аҳаблаҿы нас асы аҟара ус ирҭаххаӡом, дара ирҭаху нас условиақәа зегьы ара иҟаӡам. Дара нас хәыҷык ауаа иаҳа ихырацәоу егьи Гагра, Пицунда ицоит, егьырҭ нас уи ихьӡо. Ҳа ҳҿы даара ус ирацәаӡам, имаҷуп иаҳа. Ара нас ҳаԥшьацәа зегьы Европа ихырфо иааины ара итәоит, астолқәа. Афатә нас шәара ирзыҟашәҵоит, ма дара ирыман? Ҳарҭ иҳамоуп аповарцәа, афатә ҟазҵо ҳәа иҳамоуп, иҟарҵоит, рхәы хааны иҟарҵоит, зегьы иргәаԥхоит, абра акы зфо, изгәамԥхаз ҳәа аӡә сыцым. Ус аменю шәымоума, мамзаргьы ауаҩы ииҭаху? Аменюгьы ҳамоуп, аха даргьы ирҭаху ирҳәоит, нас ишырҭаху еиԥш иааҟаҳҵоит. Иҳәап, абри анаҩс уаҳа шәхы зланыҟәышәго иара? Ашәыр, сыздыруам, аҭраҭых, абри хәыҷык. Аԥхын дуӡӡа ҳазԥшуп, ианбааиуа ҳәа. Абыржәы нахыс шьҭа ҳаԥшуп. Уаанӡа ҳҽазыҟаҳҵоит, иҳалшо хәыҷык ҳнацхраа-ацхрааны, ирыцқьаны, хҩык амаҭацәа сымоуп. Убарҭгьы 12-ҩык аҿынӡа ҭаҳцәала ҳаизугар, ҭаҳцәа дууп. Абарҭ зегьы ҳаицхырааны, ҳазмагьы ҳаивагыланы ус ицаауеит. Нас иҳарҳауагьы, нас, азна хәыҷык-хәыҷык анаҳшьлак, нас, аӡәы ҳаиҳәаратәы ҳҟалом, хәыҷык ҳхы ныҟәҳгоит. Аԥшәмацәа ҳахьынӡарыҿцәажәоз еилаҳкааит иахьа аныҳәа шазгәарҭоз. Дара еицынхоижьҭеи 33 шықәса ҵит, ари амш лымкаала ишазнеиз. Уи шьымҭан са соума илазҳәаз? Шьымҭан са соума илазҳәаз, ҩ-шәҭык ааганы иҭасит иара зегьы, ижәбома? Ноиабр 17 рзы ачара ҳаман, иахьа ус иҳамоуп амш. Ахәыҷқәа аҵара дларҵоит, ҳаргьы ҳахәыҷқәа идларҵоит. Саргьы хәыҷык аҟәышра шҟа скылгеит, лыбзоуралоуп нас уажәы. Акәымзар ас сызцәажәозма? Иҭабуп ҳәа ласҳәон. Уи зегь ус уахь ианышәымҵан ама. Аԥшәма иҳәеит ихәыҷқәагьы аамҭала иара дызҿу аус имардарц ргәы шазыҳәо, уи аганахьала аҵарақәа ишырҭоу. Телехәаԥшцәа, уажәы сахьыҟоу Цандрыԥшь иҟоу ахәыҷбаҳча «Алакә» аҿоуп. Ари ахәыҷбаҳча аргылан 2014 шықәсазы, уи аусушьа уажәы ишәсырдыруеит. Абзиара шәымаз! Бзиара жәбааит. Еилыскаар сҭахуп абри ахәыҷбаҳча аиҿкаашьа, аусура зеиԥшреи, шаҟа гәыԥ шәымеи араҟа? Ҳарҭ иҳамоуп ԥшь-гәыԥк, ҩ-гәыԥк аурыс асектор, ҩ-гәыԥк аԥсуа асектор. Ахәыҷқәа еиҳа еибарацәоу иарбан гәыԥу? Аурыс сектор аҿы еиҳа ирацәоуп, аԥсуа сектор аҿгьы ҳмаҷӡам. Ахәыҷқәа иҭоу ари Цандрыԥшь аҳабла итәоу, мамзаргьы еиуеиԥшым егьырҭ аҳаблақәа ма араионқәа рҟны? Цандрыԥшь заҵәык акәӡам, еиуеиԥшым егьырҭ аҳаблақәа рҿынтәгьы ҳзаауеит. Гьычрыԥшь ҳәа, Багрыԥшьгьы ҳамоуп, Маҳадырнтә иаҳзаауеит ахәыҷқәа. Урҭ излаауоу автобус ҳәа акы рыбжьоума, мамзаргьы рхатәы мчыла, нас рхатә машьынақәа рыла ишәзаауа? Дара иаауеит, дара дасу рхатәы машьынақәа рыла арахь иаҳзаауеит. Еилаҳкаар ҳҭахуп ахәыҷқәа ирҿашәҵо. Шәааи, ҳамҩахыҵп. Ари ахьынӡаҳбо, ари ахәыҟаҵарҭоуп, усуми? Ааи, ари ахәыҟаҵарҭоуп. Иахьа ахәыҷқәа ирыдыжәгало иарбан чысхқәоу ирышәҭо, шәменю аҿы иарбоу? Иахьа ҳменю аҿы иҳамоуп асуп аԥсыӡ иалхны иҳамоуп, африкаделькақәа. Алашара лассы-лассы идырцәоит. Убри иабанӡашәныруеи, иабанӡашәԥырхагоу, насгьы ишәызҿуи, нас ахәыҷқәа рхәы злаҟашәҵои? Адизель ҳамоуп, аха зны-зынла иҿаҳкуеит, аамҭа анааиуа ианаҳҭаху. Аменю ҳаиҭазыхынҳәуазар, иҳәап, иахьа ишәымоу анаҩс, уаҳа ахәыҷқәа ирыдыжәгалои? Иҳәап, аԥсуа чысқәа. Аԥсуа чыс мчыбжьык ахь зны иҳамоуп аԥсуа чыс. Акрыфарҭахь ҳаннеи аламҭалаз ахәыҷқәа агәаԥхачарала ирырҭаз ачысхқәа рыфара иаҿын. Изакәи уи ибфо? Агречка. Ибгәаԥхома? Абаҳча гылоуп еиҩхашыла, ал ахәырма нас амжәа, уаҟа ирыҟоуп еиҟәымшәыла, рацәахыра нажьымжәа. Ара шәгәыԥқәа шьҭа ацәара рҽаздырхиоит, усума? Ааи, уажәшьҭа ахәыҷқәа ацәара иазхиоуп, рымаҭәа хәыҷқәа ара иаанрыжьит рызегьы, уахь, аспальниахь иҩналт ахәыҷқәа рызегьы. Бзиоуп. Ара ауп иахьыҟоу, усума? Ааи, уа ицәоит ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа ацәара рҽаздырхион аҟынтә, урҭ ҳарԥырхагамхакәа ауада ҳааҩныҵит. Ҳара ҳхәыҷбаҳчаҿы 40 хәыҷқәа рзыҳәан аҭыԥқәа ҳамоуп, аха ҳа ҳҿы ирацәоуп ахәыҷқәа, 123-ҩык ҳамоуп абыржәы. Нас шәыхьӡома урҭ зегьы рбара? Аус руеит аӡӷабцәа ибзианы. Араҟа имҩаԥыжәго иҳәап, амҩаԥгатәқәа ҭагалананы ҳәа, ма еиуеиԥшым, ус еиԥш имҩаԥыжәгома уажә? Уажәы ааигәа иҳаман ахьтәы ҭагалан, рызегьы аутренникқәа ҳрылгеит уажәшьҭа. Уажәшьҭа ҳаиасуеит ашықәс ҿыц, ҳазыҟаҳҵоит, ҳҽазыҟаҳҵоит ҳазегьы агәыԥқәа, ашәа рҳәоит, икәашоит, аҽазыҟаҵара ҳаҿуп. Иҭабуп идуӡӡан аиҿцәажәаразы, шәнапы злаку аус аҿы аманшәалара шәзеиӷьаҳшьоит. Иҭабуп даараӡа. Абзиараз. Абзиараз. Хьӡи-ԥшеи сҭахымызт изгарц еибашьрала, аибашьра анибахра иамоузеи хьӡыс? Аибашьра ахы аныҵных, Цандрыԥшьаа аӡәк еиԥш еидгыланы аӷа иҿагыланы еибашьуан, еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҟны. Цандрыԥшь аҳабла аҿынтәи аҵәҟьа 11-ҩык ҭахеит. Инеилакны ақыҭақәагьы налаҵаны иуҳәозар, 30-ҩык ҭахеит. Аиҳарак ҳа Гагра абаталион, уброуп аҳратәра ахьыҟаз, адура ахьыҟаз убракәын. Аибашьра аналагоз зегьы шәа изыжәдыруа еиԥш, ҳгәыҳҽанӡамкәан ауп изалага, убра инаркны усҟан агвардиа аӡәык-ҩыџьак, 10-ҩык, 20-ҩык сыздыруам, иҟаз даара имаҷын, убарҭгьы рнапы алакны иалахәны убрагьы иҟан. Аҳәанынтәи нас доусы иахьақәшәақәоз зегьы еиҳаны иахьыҟаз Гагра абаталион аҿы акәын. Шәара хаҭала аибашьра шалагаз башәаҳа шәызҿызи? Сара хаҭала ашкол салганы актәи акурс аахызҩеит, аибашьрагьы август 14 азыҳәаны иалагеит. Аибашьра ахы инаркны са сҭагыланы аҵыхәанӡа аӷа сиҿагылан сеибашьуеит ҳәа сзыҳәаӡом, аха изласылшоз ала зегь ҟасҵон. Аибашьра аҵыхәан июнь 4 ақәылара аныҟаз, убри инаркны аамышьҭахь сара саҵагылт, аԥхьагыларагьы ҟасҵеит, аԥхьагылара ҳәа зысҳәо аӷа хаҭала сеиҿагыланы аибашьра еилгаанӡа сҽамаздеит. Уи иарбан гәыԥу? Ахԥатәи абаталион, Кутелиа Зураб анапхгаҩыс, аиҳабыс дҳаман. Хымԥада, аибашьра ацәаҳәаҿы еиуеиԥшым ахҭысқәа шәрыниоит. Шәара зынӡа шәқәыԥшын уҳәар ауеит, аха еиҳа шәгәалашәараҿы иаанхаз арбану? Аибашьраҿы нас исҳәари, уи иахьабалак гәыхьуп, иахьабалак угәы аҿнаблаауеит, ауаҩы иԥсы еилукаауеит, ауаҩы иԥсы иԥсҭазаара акгьы иазыԥсам, дувагыланы дуацәажәо, дзааиуа, сан ҳәа мҳәаӡакәан, аҟыҭбжьгьы мыргаӡакәан, иԥсҭазаара даналҵуа еилукаауеит. Ҳара ҳаԥсҭазаара, ари аурыс ишԥаҳәо, хрусталь, асаркьа еиԥш аԥшра даара иманшәалоуп. Убри азыҳәан сара еиҳа пату ақәҵара салагеит ҳәа сгәы иаанагоит, егьи аганахьалагьы уи ауаҩԥсы ишьра акгьы заҭахымгьы еилыскаауа салагеит. Убри пату ақәҵашьа ҳҽақәҳаршәар, убри даара ҳазегьы ҳазбзиарахоит. Аиааира амш шәабаԥыла, ажәабжь башәаҳа, ишԥашәыдышәкыл? Аиааира амш азыҳәаны, аиааира ҳҳәынҭқарра зегь иақәгәырӷьаны, агәгәаҳәа ихысуа аиааира ҳгеит ҳәа ианыҟаз аамҭа азыҳәаны, сентиабр 30 азыҳәаны, аиаша уҳәар, сара сыхәра уамакгьы ыҟаӡамызт, егьиӡамызт, аха абри, нас, ҳмыцәа, иҳамфа, ҳамтәа ҳахьаауаз, нас ахәра аҿынтәи хәшәыкгьы аасыларҵын, сзыцәаз саԥылт. Ахәра шәҳәеит, уи иабашәоу? Аҟәа ҳанҭалоз, Сухум Прибор, убра ахәра, сшьапы ахәра соут, осколочный ала хәахьак сҳаԥжәеит, миномету, гранатомету сыздыруам, аха сшьапы иалалеит ахқәа. Абри раԥхьатәи аминуҭқәа шәышԥаҟаз? Иаразнак еилышәкаауа? Раԥхьатәи аминуҭқәа, аиаша шәасҳәоит, абаша ахаҳә сҿасыз џьысшьеит, егьызымбаӡеит сыхәра. Ҳазҿыз усгьы ҳаҿын, сҩыза иоуп игәазҭа, 20-ҟа минуҭ анҵаамышьҭахь смагәа исышьыз ашьа ибан, уара, ари закәи ҳәа, уара, уи егьаурым, џьара хаҳәык сҿаст егьит, нас сыздыруам, иаразнак ала иалсымкааит, ахьаа акымзарак акы смыхьуазшәа акәын, аха нас иаарымуӡеит, аҩны снавадыргылан, сшьапы ҿарҳәеит, ахәшә иахәҭазгьы сзыҟарҵеит, егьит, уантәи аамышьҭахь ахьаагьы цәырҵт, егьит, аныҟәарагьы сылымшеит, Ешыра зны сышьҭарҵеит, нас Афон сыргеит, уантәи Гәдоуҭа железнодорожная больница ҳәа иҟоуп, уброуп сахьаԥыло иара амш аиааирагьы. Телехәаԥшцәа, уажәы сара сахьыҟоу Цандрыԥшьтәи абжьаратә школ номер 1 аҿы, Аветик Исаакиан ихьӡ зху ари ашкол 150 шықәса ахыҵуеит. Иахьатәи аамҭазы араҟа аҵара рҵоит 185-ҩык аҵаҩцәа. Ишԥеиҿкаау русушьа уажәы ишәсырдыруеит. Римма Папазиан 12 шықәса ҵуеит ашкол аиҳабыс дыҟоуижьҭеи. Лара иҳалҳәеит ашкол хәыҷқәа реихьӡарақәа ртәы. Ашкол аҿы аҵара зҵоу рахьынтә 25-ҩык ԥшьба ҳәа аҵара рҵоит. Ҳәарада, уи ахыԥхьаӡара еиҳахар ҳҭахуп. Аҵаҩцәа рганахьала ҳаиқәшәоуп. Арҵаҩцәа иреиҳау аҵариурҭақәа ироушьҭымҭоуп, рзанааҭ ала аус руеит. Ашкол аҿы асекциақәа ҳәа акрыҟоума, иҳәап, ашәаҳәа, акәашара? Ҳара ҳаспорт уада дууп. Уаҟа ахәыҷқәа акарате, аиқәԥара дырҵоит. Акәашара кружокгьы ҳаман, аха уажәазы аус ауӡом. Ҳхәыҷқәа араионтә еицлабрақәа ирылахәуп, рхы бзианы иаадырԥшуеит. Уажәааигәа арратә спорт еицлабрақәа ҳрылахәын, ҳхәыҷқәа аҩбатәи аҭыԥ ааныркылеит. Иара убас Гагра ахақәиҭра иазкыз амҩаԥгаҭаҿы ахәыҷқәа алкаан. Ашкол аҿы проблемас иҟеи? Проблема хадас иҳамоу арԥхагақәа роуп. Аерман ԥхеидкыла ацхыраара ҳарҭахьеит, аҩбатәи аихагылаҿы аԥхара ҳзыҟарҵеит. Иахьазы ҳашкол, ишыжәбо еиԥш, аремонт аҭахуп. Ашкол ахыб ақәа алсуан, аиҳабыра ирыбзоураны уи еиҭашьақәыргылоуп. Ҳәарада, ашкол аҭыӡқәеи афасади ирҿыцзар ибзиан. Ахәыҷқәа ашкол ахь иаазго автобус ҳәа акрыбжьоума? Автобус ҳамоуп, Ҳашыԥсы, Маҳадыр уҳәа ааигәа иҟоу ақыҭақәа рҟынтә ахәыҷқәа ҳзаауеит. Ашкол аҿы аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы ахәыҷқәа лашарада итәан, аха уеизгьы аҵаратә процесс еиламгакәа имҩаԥысуан. Цандрыԥшь инхо ауааԥсыра зыда ԥсыхәа рымам аҭауарқәа архәарц азы рхы дырхәоит аҭыԥантәи аџьармыкьа ашҟа. Уи аусура иалагоит асааҭ 5 рзы. Џьамал Басариа ари аҭыԥ аҿы ашәырқәа иҭиуеит. Урҭ ааигоит Галантәи. Ахәырма, афихуа, араса, амандарина, ихатәызар, аҵыҵмыџь, ажь Урыстәылантәи иааигоит. Џьамал иҳәеит аҭира аус анеилашуа аԥхынра шакәу, уажәааны акрыҭира еиҳа ишыуадаҩу. Аџьармыкьаҿ ҳалаԥш иҵашәеит ацха ахьырҭиуа аҭыԥгьы. Араатәи ацха Лаҭантәи иааргоит, аха акрыҭаҩ лхаҭагьы ашьхымзааӡара лнапы алакуп. Уи аус лаб иҿылҵааит. Ацха ахәқәа еиуеиԥшым, литрабжак 400 мааҭ иаԥсоуп. Аԥхынра уи ахә маҷк иацлоит, лҳәоит аҭиҩы. Ари аҭыԥ аҿы иара убас ахәаҩцәа ирыдыргалоит аевкалипт амахәқәа, иадҵаалогьы маҷым. Ахәаахәҭратә ус маншәаланы имҩаԥысларц азы аџьармыкьа аиҳабыра аҭирҭатә ҭыԥқәа реиҿкаара рнапы алакуп. Уажәааигәа иргылан ахшлыхқәеи акәацлыхқәеи ахьырҭиша ахыбра. Ҩышықәса ҵуеит абра нас ргылара ҳалагеит. Абыржәы уамак агӡам, ааигәа иҳартуеит ҳәа ҳгәы иҭоуп. Абра ахш, ашә аалых, акәац аалых абра иаҳартуеит ҳәа абас гәыӷра ҳамоуп. Шаҟа ҭыԥ ыҟеи араҟа? Абыржәы иахьазы абра нас 50 ҟынӡа ҭыԥ ҟалоит. Џьармыкьа иахьа еиҳараӡак аус анауо аԥхынра аԥшьаҩцәа анҳҭаауа, убасҟан аус ауоит, егьирахь уажәы аӡынра акәзар, ҩынтәноуп аус анауо, аԥшьашеи амҽышеиоуп. Иара ауааԥсырагьы икразхуагьы икрызҭиуа даара имаҷуп аӡынра абыржәтәи аамҭазы. Цандрыԥшь ҳабла дууп, убри аҟынтә араҟа иҟоуп ҩ-школк. Аԥсны афырхаҵа Нури Багаҭелиа ихьӡ зху ашкол ахь ҳамҩахыҵит. Ари аҭоурых ашкол даара еиҵыху, ақәра змоу школуп. Саргьы умагӡо мызк ҵуеит еиҳа напхгара асҭоижьҭеи. Абри ашкол иахьынӡаздыруа идыргылт 1914 шықәса азыҳәан. Убри аахижьҭеи ашкол аус ауеит, ашкол даара ирацәаны ахәыҷы аушьҭымҭацәа, ҵара змоу, аҵара иҭоу, еиуеиԥшым аҵарадырра аганахьала иалгахьеит. Иахьатәи аамҭазы ашкол аҿы аҵара зҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы сымҩашьозар, асекторқәа рыла еихшоуп. Иахьа иҳамоуп ҳашкол Цандрыԥшь аҩбатәи аномер аҿы аурыс сектор, аԥсуа сектор ҳәа иҟоу, аурыс сектор аҿы иҳамоуп 270 рҟынӡа. Аԥсуа сектор ҳамоуп 60 ҵаҩцәа. Ааи. Нас еиҳараӡак аурыс сектор ахь ахәыҷқәа нарышьҭуеит, усума? Аиеи, нас ара иахьа ҳпосиолок аҟны ирацәоу агьырҭ атәым милаҭқәа рацәаны иҳамоуп, еилаԥсоуп. Еиҳа ус ргәы иаанагоит аҭаацәагьы, ҳара ҳҵаҩцәагьы аԥсшәа аҵкьыс аурыс еиҳа ирзымариоуп ҳәа. Убри азыҳәан аурыс сектор ахь ирышьҭоуп, нас убри иахьа ирацәаны иҳамоуп ҭаацәеилаԥса. Лан доурысуп, лаб даԥсыуп, лан дирмануп, лаб даԥсыуп. Ирцәыцәгьоуп азыҳәан, ргәы иаҳа иаҭахуп аурыс сектор ахь ацара. Аха ус исгәы иҭоуп, ҳаԥхьа ҽаанаԥшӡала аԥсуа жәла змоу ԥсышәала хәыҷык еицәажәо аԥсуа сектор ахь аигара. Ахәыҷқәа аҵара шԥарҵо, иҟоума хәба-хәба ҳәа аҵара зҵо? Урҭ рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Иахьа 10-тәи акласс аҿы иҳамоуп, урысшәала уҳәозар, амедал, красный медал ҳәа, хҩык. Ахәыҷқәа бзиоуп, аҵара бзианы ирҵоит, хыблак ашколқәа реиԥш изҵо ибзианы дҳамоуп, хәыҷык иԥсыршоу, нас ауацәа збам хәыҷык дҳамоуп. Ара, ааи, егьыс аҵара рҵоит, хәыҷқәа бзианы иааӡоуп, аҭаацәа адгылара ҳарҭоит, арҵаҩцәа даара аџьабаа рбоит, аха излауа ҳус наҳагӡоит. Иахьа иҳамоуп асекциа акәашара, аԥсуа кәашара. Иҳамоуп ақәԥара, абокс, нас иҳамоуп ашьапыла напыла асра, иахьа шәахынҭалаз ашҭа ижәбоит, арыӷь арымарахь ашҭа иеиҵыху, иаармаҷны, алацәа бзианы иҳамоуп, араионқәа рҿы актәи, аҩбатәи аҭыԥқәа аанаҳкылоит, абыржәы спортивная игра аиааира Аҟәа иҟан, ареспубликаҿы, Гагрантә ҳахәыҷқәа алахәын, аҩбатәи аҭыԥ ааныркылт. Школ аҭагылазаашьа шԥаҟоу? Акапиталтә ремонт аганахьала иҟоума ауадақәа еиҭашьақәыргылатәу? Насгьы араҟа иубарҭоуп иашаҵәҟьаны аҭыӡқәа рҭагылазаашьа уамак. Ара сара егьсзыҵәахуам. Ара иумҳәаргьы ишәхала ижәбоит, абри ашкол аибашьра аамышьҭахь иҟарҵазгьы маҷым, аха даара ашкол илаҳҭҳау уҳәаратәы иҟоуп, ԥсуаҵас иуҳәозар, иаҭаху аҳарџь рацәаны иагоит, ижәбо убриоуп, актәи аихагылаҿ ҳахгылоу аҭӡамцқәа шра иаҿуп, аԥенџьырқәа амам, ҳсаркьақәа еилаԥыхха, ари ҳаспортзал аҿы ишәхала ижәбеит, ахәыҷқәа ахьҭа иакуеит, нас абри зегь раҳа иуадаҩны иҳамоу афымца. Афымца даара иушәыроуп, даара ишәарҭоуп. Абыржәы, Цандра еиԥш ахадара, администрациа ҳшәыдгылоит рҳәеит, убарҭ срықәгәыӷуеит, сынтәа мызкы иалагӡаны афымца аҩны ауадақәа рҿы, аихагылақәа рҿы иаҳгәеиҭоуп ааҵара. Ашкол ԥшьеихагылак рыла ишьақәгылоуп, ус? Ашкол ԥшьыџьара, ԥшьеетажк ыҟоуп. Аԥшьбагьы шәхы иашәырхәома? Аԥшьбатәи ҳхы иаҳархәоит, ааи. Аха убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳамоуп, ус иаҳԥеиԥшуп. Гагра араион ахада убри аҩыза аишцәажәара ҳаман, аҵара ҟәша аиҳаби, аԥшьбатәи аихагылараҿы ахәыҷы аиҵбыратә классқәа ыҟоуп. Уи ус иҟалаӡом, ус иара аҳәынҭқар изаҳәо азакәанала аԥшьбатәи аихагылара ишәарҭоуп. Убри 3 миллионк аҟынӡа сынтәа иазоуҳашьҭыр ҳҭахуп. Абра ижәбоит аҩбатәи акорпус, ажәытә аихагылаҿы хәуадак ахәыҷқәа рзыҳәан аиҵбыратә класс ҳәа иаҳгәеиҭоуп. Ахьӡара зшаз иҳақәиршәа. Уи нас аусура ахәыҷқәа анбаижәго, уахь шәгәы ишԥаанаго? Сынтәа ари аҵара апроцесс асқәс нҳарҵәоит, ҳаԥхьа аҽанаԥшӡала ҳанааиуа илыбааганы аҩбатәи аихагыларахь ииаҳгап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Телехәаԥшцәа ишыжәбо еиԥш, ақәа леиуеит, аха уи ҳара ҳаннакылаӡом. Уажәы Цандрыԥшь иҟоу аԥсшьарҭа ҭыԥқәа русушьа шәҳарбоит. Ҳамҩахыҵит асасааирҭа Наԥра ашҟа. Аиҳабы дҳақәымшәеит, аха уаатәи аусзуҩцәа ҳазҵаарақәа рҭак аҟаҵара иақәшаҳаҭхеит. Ихынӡаҳдыруа, нас, Цандрыԥшь ирацәоуп еиуеиԥшым аԥсшьарҭа ҭыԥқәа. Ари, нас, агәаны иҟоуп, усами? Ааи. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, ианбаргылаз иара? Насгьы ас еиԥш иҟоу ахьӡ шԥаиоу? Шԥалашәх? Ари Напра, Напра ҳәа абра ашьха иахьӡуп рҳәеит, шьхак ахьӡала, Аԥсны ашьха иҟоу акы ахьӡала иахьӡыртәит. Фышықәса ҵуеит аус аауеижьҭеи. Шәномерқәа реиҿкаашьа ҳбар ҳҭахын. Пожалуйста, ишәырбома? Алифтала ҳцоит, ишәҳарбоит ҳномерқәа, номер бзиақәа ҳамоуп. Шәлеи, абри ҳлиукс аномер иҳамақәа роуп, ари акорпус аҿы. Ара ҩ-уадак амоуп. Ари основной, ари шәыҩнал, шәахәаԥш. Ҩ-уадак иҟоуп ари. Ари еиҳау ҳамаӡам, уажәы макьана аргылара иаҿуп, инахьхьи акорпус иҵегь идууп, аха уи макьана сынтәа ҳахьӡоит. Арахь абалкон удәылҵыр амшын убоит, ҳбассеин, ҳтерриториа бзиоуп цәгьала, ахәыҷқәа рхыхәмаршьа ыҟоуп аплощадка, абассеин ахәыҷтәы ыҟоуп, адуцәа рзыҳәан иҟоуп. Апарк ду ҳамоуп, ухы гәлиашьа, ухы лҩеишьа. Иааизакны шаҟа номер шәымеи? Абри акорпуси амни инахьхьи 86 ауп. Абригьы дыргылар, ҽа 89 ҟалоит. Иара алиуксқәа шаҟа шәымеи? Алиуксқәа етажцыԥхьаӡа акака ыҟоуп абри акорпус аҿы. Абраҟа ҽнак аангылара шаҟа иаԥсахуеи? Ну, ари ашықәс азыҳәан, уажәы исгәалашәом, аха фбаҟа, бжьбаҟа, аабаҟа иҟан. Хынтә акрыфара адкыланы. Амна ресторан ҳамоуп, «Шведская линиа», ҭаҳцәак рыԥсы зшьо, хынтә шьымҭан, шьыбжьон, хәымҽхан акрырфаратәи. Ушьҭа шәааила, астандартный номер шәсырбоит. Абри стандартный номерқәа иҳамоу ауп. Абри аномер аҿы, абри ауадаҿы хҭыԥк ыҟоуп. Ҩ-ҭыԥк змоугьы ыҟоуп, ара Урыстәыла ԥшырҭа ыҟоуп, Урыстәыла ԥшырҭа ыҟоуп. Даара иномер бзиақәоуп, уадақәа бзиақәа ҳамоуп. Нас ахә шԥаҟоу? Ахә уажәы нас зыԥха изыҟаз, ҵҟа прейскурант ҳамоуп. Сентиабр азы акала иҟоуп, ииун иаҳа ахә мариоуп. Иаҳа ахә анымариоу уи шаҟа иаԥсеи? 4200. Сынтәа ишԥажәбои, ҳәа? Сынтәа даара ибзиан. Ҵыԥх сынтәа даара ибзиан иҳаман. Аԥсны зегьы иахьабалак ирацәаны иҟан, ҳаҿгьы. Шәара нас аԥхын роума еиҳараӡак аус анужәуа, аӡынра аԥсшьара згәы азыҳәа шәа шәышҟа? Аӡынгьы аԥхынгьы ара зегьы есымша ҳаартуп. Ну, аӡын ахә ҽакала иҟоуп, крырҿаҳҵаӡом азыҳәан, егьыс любой аныҳәа ҳамоуп ирацәаны. Нас сынтәа аӡынра шәазыԥшума, аԥсшьаҩцәа шәырзыԥшума? Ашықәс ҿыц азыҳәан иаараны иҟоуп. Ари аԥсшьацәа ҳҿы иҟақәоу рыԥсы хыршьо аӡын. Акальан бар ҟаҳҵеит. Аҷкәынцәа аус руеит, Урыстәылантәи ааны иҟоу ыҟоуп, ҳа ҳтәқәа ыҟоуп. Абыржәы иҵои хымш, ԥшьымш ҵоит. Ауаа ҳамоуп. Адәахьылантә иааиуеит, ара иҳамоугьы рыԥсы ршьоит. Излажәбо ала, ирԥшӡаны иҟаҵаны иҟоуп. Асасааирҭа «Аҵакыра дгьыл» ҳалаԥш анахаҳга, ҳаргьы аԥсшьаразы агәаҳәара ҳазцәырҵит, аха ҳаҭҵаара ус иацҵатәын. Цандрыԥшь аҳабла аиҳабыра рышҟа схы сырхеит, аратәи ауааԥсыра проблемас ирымоу аилкааразы. Нали Такәа-иԥа, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, Цандрыԥшь инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, иааизакны шаҟа ҭӡы ыҟеи? Ҭӡала иуҳәозар, иахьа инхо 3800 ҭӡы рҟынӡа иҟоуп. Нас аҳабла ҳахьалсыз, шамахамзар, абри ашәыртә плантациақәа ма ауҭраҭых аазрыхо анхаҩцәа ҳԥымлаӡеит. Еиҳараӡак акурортоуп, нас аԥсшьаҩцәа рыдыркылоит. Иҳәап, аԥсшьаҩцәа здызкыло ауааԥсыра рацәаҩума, насгьы араҟа аԥсшьарҭа ҭыԥқәа шаҟа ыҟеи? Абри аҳабла иара иаҵанакуеит 700 гектар рҟынӡа, 701 гектар ыҟоуп абри аҳабла зегьы. Аибашьра ҟалаанӡа, абри аибашьра аԥхьа Асовет мчы Еидгылаҿы абри 40% зегьы рыбра аарыхра, ацитрус даҽакы, даҽакы, еиҳарак ауҭраҭых аарыхра абри анапалакқәа рацәан, аха иахьа уажәраанӡа зынӡа уаҳа хеидкылагьы аанымхаӡеит, убри аҟынтә иара зегьы акурорттә сферахь ииасит. Аҳабла аԥсшьарҭақәа уҳәозар, абра зегьы иреиҳау ҳа иҳамоу, иахьа аҳәынҭқарра иатәу аԥсшьарҭа ҩны Ԥсоу ҳәа хьӡыс измоу, иара аура аҭбаарагьы амҽхак ҭбаауп, 13 гектар рҟынӡа иҟоуп. Аусура зҭаху аус иуртә еиԥш дыҟоума, нас аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ыҟазар, ма? Аԥхын аԥсшьацәа анҳзаауа аамҭазы уи ара инхо рымацара акәым, Аԥсны ахаҵахәын, ара иааны аус зуа рацәаҩуп. Ирацәаҩӡоуп ара аус зуа, избанзар есышықәса иацлоит ахатәы гостиницақәа, амаҷқәа, дуқәа, убас зҳәаз еиԥш. Аӡын атәы ҳҳәозар? Аӡын атәы даара абри иара Аԥсны ахаҵахә ҳа ҳҿы амацара акәымкәа, ари проблема дууп. Аӡын ауаа маҷуп, абра инхо рацәаҩуп Урыстәыла ицаны аус зуа. Ауаа ахьмаҷу иахҟьаны, абра уажәы аҳаблаҿы аӡын автобус ныҟәаӡом. Знык ибжьаҳҵахьеит, ҩынтә, ауаа ыҟаӡам, ауаа маҷуп. Убри амаҷра иахҟьаны, нас, ауаа ахьыҟоуп, аԥсҭазаара ахьыҟоу рызегьы еицырҳәоуп аԥсҭазаараҿы, адәқьан аусураҿы, даҽа организациак, абри зегьы ауаа ахьмаҷу иахҟьаны аӡын хәыҷык ауадаҩрақәа ҳамоуп, нас. Иара абраҟа аус зуа анаплакқәа ҳәа акрыҟоума? Абра уаанӡа аҭаҭынтә зауад абра иҟан, аҳабла агәҭаҿыҵәҟьа иҟоуп. Убра аҷкәынцәа ирымоуп ацех, аӡахырҭатә цех, афабрика рымоуп, аха уагьы аус зуа уи, нас, убрахь Кореантәи егьи иааганы убарҭ, нас, азҟазацәа, аӷәӷәацәа аҭахуп, урҭ Урыстәылантәигьы, нас, аиқәшаҳаҭрақәа рымоуп, аиҿкаарақәа убарҭ роуп акәымзар, егьи сара напалак дук усгьы ҳамаӡам. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ҳаблаҿы инхо аҿар рнапы злаки. Уажә ҳахьыҟоу ашьапылампыл асырҭаҿы ихәмаруама ахәыҷқәа? Ҩышықәсоуп сынтәа абра еиҿкааны иҳамоуп акоманда «Асаӡ» зыхьӡу, ахьӡгьы даара гәахәарыла ирыдыркылоит. Избанзар, иҭоурых хьӡуп, ара асаӡқәа ахьынхозоуп, 1864 шықәсанӡа абра ирацәаны асаӡқәа нхон, ҭоурых хьӡы, иара, нас, уажәы ари шысҳәо, иара ауаажәлар рхеилакгьы ҳамоуп ҳара абра, «Асаӡ» зыхьӡу, убри аԥхьа еиҿаҳкааз ауп, нас абри амышьҭахь абри акоманда еиҿаҳкааит, «Асаӡ». Иахьа иҳамоуп абра 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа, хәыда-ԥсада, рҿахазыҟарҵо роума, акымзарак акы аӡәгьы имҳәаӡом, абри президентс дамоуп Гьаргь Цнариа, ихаҭыԥуаҩс димоуп Уанача Демуриа, ҳаҩыза бзиа, абарҭ еиҿкааны ԥшь-командакны иҟоуп абра. Еиҵоу агәыԥқәа хәыҷык еиҳау урҭ раамышьҭахь, нас аиҳабыратә гәыԥ, акоманда, уи Аԥсны ачемпионат сынтәа ҩышықәса наҳахәмаруеит. Ҳарҭ араион аҟынтәоума, ареспублика аҟынтәоума, спорткомитетоума, мааҭк џьаргьы иҳауӡом. Хьыблагьы гәыӷра ҳамоуп иҳацхраауазар, аха иаҳцәыхьанҭахо ҳалагеит. Абри хәыҷык ацхыраара ҳмоур, ацәшәара ҳамоуп, 23-тәи ашықәсазы ачемпионат аҿы ҳазымхәмар алшоит. Абри аспорт аганахьала ашьапылампыл анаҩс уаҳа аҿар рнапы злаки, иҟеи араҟа? Иахьатәи аамҭазы ус ҳара ҳгәы иҭоуп, абра еиҿаҳкаар ҳҭахуп асекциа, анапылампыл асра, амҵышәымпыл, егьыс аволейбол ҳәа изышьҭоу, убарҭ асекциақәа абра еиҿаҳкаар ҳҭахуп, иҵегьы алҵшәагьы иоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаблаҿы проблема хаданы иҟеи, проблемақәас иҟеи? Проблемас иҟоу абри аҳабла агәҭыԥахьгьы, нас Аԥсны ахаҵәҟьа зегьы, абри ахәбатәи аквартал ҳәа ҳашьҭоуп, авокзал азааигәара, убра даара проблема ӷәӷәаны иҟоуп афымца лашара. Уи зегьы иҳамоуп, ари графикла идырцәо акәымкәа, убри апроблема даара иӷәӷәаӡоуп, ари Аԥсны аҳәынҭқар апрезидент идыруеит, апремиер, абри зегьы ирдыруеит, аҵыхәтәан аицәажәарақәа иҳамаз рыла 23, 25 шықәса инвестпрограмма иалагалахоит, раԥхьа иргыланы ҳа убри аҩыза гәыӷра ҳамоуп. Уи проблема зызку уи ауп, дара абри аподстанциа уа игылоу аихамҩа иадҳәалоуп. Апоездқәа, адәыӷбақәа анаауо, алашара дырцәоуп. Сааҭк алашара ыҟаӡам, иааҟалҵо, поездк андәықәлак, еиҭа идырцәоит. Убри даара ажәлар ргәамҵуеит, убри даара ус ӷәӷәаны иҳамоуп. Убра тяговая подстанциа, трансформатор ҳәа изышьҭоу ҩбықәгылан уаанӡа, абыржәы акоуп иҟоу. Убри 36 мегаватт рҟынӡа иҟоу даҽакы ықәымыргылазар, даара усқәа цәгьоуп. Аихамҩагьы аус ауо, ажәларгьы алашара роуо, абри, нас, аграфиклагьы ишдырцәо инаҷыданы, уаҳа апроблема рмоурыз, убри аҩыза 36 мегаватт рҟынӡа иҟоу иқәыргылатәуп тяговая подстанциа, это тяговый трансформатор ҳәа изышьҭоу. Аӡы аганахьала иаҳҳәозар, уаҟа Аӡы аганахь уи даара проблема дуны иҟоуп. Ари аҳабла Асовет мчы еидгыла аныҟаз инаркны, абра, нас, ирзеиԥшу аӡы, нас, централизованный, урысшәала иуҳәозар, абра иҟаӡамызт. Канализациагьы ыҟамызт, аӡгьы ыҟамызт, иахьа уажәраанӡагьы ыҟаӡам. Аибашьра алагамҭазы абра, нас, Ԥсоу ақыҭа ахьыҟоу абра иҟоуп, трубақәа ыҵаҵаны, иара абри республикатә трасса ицо абра хәык аҿы абасеинқәа ҟаҵаны, 6000 куб рҟынӡа изку абасеинқәа аҟаҵара иаҿын. Абасеинқәа ҟаҵоуп, убригьы абжеиҳара ҟаҵоуп уҳәаратәы иҟоуп. Иахьа аус адулазар, 6000, иара уи зызкыз, иара убраантәи абри абасеин атрубақәа црыган, абра Ԥсоу аганахь аҳабла алаларҭа убранӡа иагангьы иҟан атруба дуқәа ҩба, нас аусурақәа цон, аибашьра ианалага ус иаанхеит, иахьа уажәраанӡагьы ус иҟоуп, убри проблема дуӡӡаны иҳамоуп. Нас ари иаарласны иуӡбо уск шакәым усгьы еилкаауп, инвестпрограммак иалагылан агьины, иахьа нас аҳабла аиҵыҵра ишаҿу аԥсшьацәа иаҳзаауа, ари иӡбымзар ада ԥсыхәа змам усуп. Ҳаиҿцәажәара ахыркәшамҭаз шәысҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Нас иахьа Аԥсны мраҭашәаратәи аҳәаа Цандрыԥшь ҳҿы шәаазар, сара ус сгәы иаҭахуп, Бедиа қыҭа, убра шәазҵаар, убрагьы иаҟоу иану, иара рыбзазаашьа, рынхашьа ҳаргьы еилаҳкаар ҳҭахуп. Шәгәаҳәара наҳагӡоит, ҳхы ҳархоит Бедиаҟа. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Цандрыԥшь аҳаблаҿы. Аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаҳгоз зны ақәа ҳақәшәеит, анаҩс амра ԥхеит, маҷк ҳарԥхеит. Аха уеизгьы ишәҳарбаз маҷым. Уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.